Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
saludna amanami nanami. Selamat hari Minggu madi hita saludna. Ada orang sota buka par minggu ta. Perjuluma hita martang yang di bagas roh tabi. Buku D nomor 10 ayat sada 1 ayat dulu. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot to di perbadian atau mapalangit dohot anoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Jehovah, jewon nama au, jala anusap kumai ibana, sedongan aku do ibana juppa hagugutan, walau aku do ibana jalamar mulia ibana bahenokku, saya pamahapokku do ibana sarimatua, martua dona hudul di pangedingan na tumipuli, jalan namian di lunggoman ni pergugo na suatu dosan, nama doktu Jehovah, hapurusaku jala partana batu aku, debataku marhapurusan Tuhan dohau, haleluya. Haleluya. Mahita. Ale Tuhan di bata aman di saluhut para sirohaon nunga ditatap ho hami bang somon edang majua ho mangalehon anakmu na sesedai
Tuhan Yesus Kristus tutangane berdosa asa taon na haliaon dohot siak ni bagi tahat rodi hao pinorsila taitu pahay hami marhite hasin ni roham asa margogo hami jalan marbenget ni roha songon anak holongan ni rohami diapta si taonon asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus doto di perbadia marhite-hite hami amin. Tangyon hamoma patik nilbata ima patik patuluhon dohot lapatan patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ayo hona uhum na dusogot akan marsinyang di guarnai dia do lapatan ni ondo ikon di habiari rohata debata jala ikon holong Aidina tersosak doh ditangiang doh dipuji-pujian doh si dohonon guarni debata atau rap anggido gogome atau Tuhan debata lambang ulahon patiknai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nomor tu patikmi amin.
atau poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan jala ama parsi roha. Dang lomorohami dahamatian ne pardosa. Mulak manian parjahati tumadiko dalanna. Asa mangolo ibana. Ido di pangido roham. Alani ubahino pangido hami. Saya sudah timatorum asa nang mangonai betu hami. Taise sa sudah dosa nami. Asa mangolo hami di bagasan asin roham. Saya pargogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Songono dohata ni Jehovah. Unang homa biar ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmo. Auna punah ho. Asangapon madidebatan na diginjang. Amen. Epistel di minggu tasadarion, tema sian Esther bidu 5, mamuka sian ayat sada 1 ayat walu, tajahama marsikat soreng, di ayat parpudi ayat walu rap mahita majasa. Besar pajakoni rajai di si Esther. Tole patularihon marpahian harajawan masih Esther, jala jongjong di alaman perbagasan madonokon jabuni rajai, todong ni jabuni rajai tahe, alai hudul di habang saharajon nai anggo rajai di bagasan jabuni rajai todong ni pituni jabui. Jadi dong ida rajai si Esther, jol mani rajai jong di alama, lomo marohani rajai marnida si Esther, laus disurduk kon rajai matu si Esther, tukot harajaun sere na di bagasan tanganna. Dungi di pajonok si Esther ma, laos di jama ma ujung ni tukot harajaoni. Dungi nina rajai ma tunasida, ahadona hurang diho ale Esther, jolmani raja, jala ahadona pinangedoni roham, sahatro di satongan di harajaoni, ikul leono doi tuho. Alai nina si Esther ma, molotung denggan di rohani rajai,
Sairo marajai rap dohot si Haman sadarion tu panggalangon nahu pauli di ibana. Dungi nina raja ima harusilu ma dokon hamu si Haman pasauton hatani si Ester. Jadi dungro rajai dohot si Haman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester. Makuli marajai mandok tu si Ester. Duk sobu rohana minum anggur. Ahadona pinangido ni roham. Ikon lehonot doi tuho. Jala ahado sihol ni roham ro di satongan ni rajaoni. Ikon pasauton do. Jadi nina si Ester ma mangalusi pangiduaku dohot si hol ni rohaku odo molo asi di rohani rajai marni daau jalan lor denggan di rohani rajai mangalehon pangiduaku dohot pasokon si hol ni rohaku sairo marajai rap dohot si Haman tukang telangon nahu pauli di dinasida jadi maksud ma pahenokku hobar tuhatani rajai ima sahatna martua do akan atau mangihon hatani di bata jalan no peopsa. Amin. Tidak kemaha porsiao tai songon na hina tidak konidonga tah sa porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea ide bata Jehovah ido ama pargun satu dosan natu mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah na sasedai ima tinumbuhon si Maria nagabagabian si Anto di porbadia adorang suabubuhon ido tu hata natu maon na bernit di panghuman ni silatus namate terpajal do ibana di hawa pinor silang natu atu banua toro deng tanam namulak mangolo di are baduluhon namanaik tu surgo lahu dulu siamo ni dam amadai pargo na soto dosani di sima ibana paimusul tanoon mangu humi hal mangolo dohot namat au persea di todi perbadia jala adong sada huria na badia huria atau panek Kristen akan na badia dot di asisan ni dosa dot di hatay naman dok mulak mangulu so daging halak naong mate dot di hanguluan na surasuda. Amin.
Shalom. Tikting dihuriata HKBP Rawangun, Minggu sia Maret 2025. Pertanyaan week. Rabu 12 Maret 2025, masuk pukul 10 sia WIB. Sada, week Rawangun Sada dibagas ni keluarga Togap Simangunsong Boru Simarmata, Jalan Anggrek nomor 20, RT 5 RW Sia Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Week Pulau Mas Kampung Baru, Dohot Bona Town, tuan rumah Sude Situa Week Pulau Mas Kampung Baru, Inganan Pertanyaan Dohot Bona Town, Ruang Timotius. Tolu, Week Kelapa Gading dibagas nih keluarga GLS Simarmata, Evangelis Anita Gisel Boru Lubis, Villa Permata Gading, Jalan Gading Opat Blok C, nomor 40 Sada, Kelapa Gading, Jakarta Utara, sebelah Tanah Merah. Opat, Week Gangkana dibagas nih keluarga Sintua Nyonya Manik Boru Sitanggang, Jalan Rawamangun Muka Selatan, Gangkana, Jakarta Timur. 5. Week Pulau Asem dibagas nih keluarga Berman Lubis, Anita Borusiahan, Jalan Jati Perwira, nomor 27 Pulau Gadung, Jakarta Timur. Inganan Pertanyaan di Ruang Lukas. Kamis 10 Maret 2025, masuk pukul 10 sia WIB. Sada, week balap sepeda dibagas nih keluarga Sintua MT Pangaribuan, Flora Borusiagian, Jalan Kayu Jati 5, RT 2 RW 5, nomor 26, Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Week Kayu Putih Kavling Polri dibagas nih keluarga Herbert Marshal Manurung, Novi Borusianipar, Jalan Kayu Mas Selatan Tolu, nomor 120 Tolu, Kavling Polri, Pulau Gadung, Jakarta Timur. Screening kanker serviks. Bungan Ina Kamis.sph, Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun, Rab Dohot Pusat Kesehatan Masyarakat, Manang Puskesmas, Pulau Gadung, Patupa pemeriksaan SPV DNA di Ari Marsogut, Senin 10 Maret 2025, pukul 10 WIB, Maringanan di Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Ina HKBP Rawamangun niundang mandohoti pemeriksaan ini. Informasi Boima menghubungi Dr. Asrina Feranita. Konven Pangulago Tiki HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 Maret 2025, masuk pukul 10 WIB di Patu Pado Konven Pangulago Tiki HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Maringanan di Gereja HKBP Ancol Podomoro, Jakarta Utara. Pandita HKBP Rawamangun, Pandita Pensiun, Diakones, Bibelfro, Ina Sarfat, Asa Mandohoti Konveni. Bible Camp Naposo HKBP Rawamangun 2025. Seksi Naposo Bulung HKBP Rawamangun, Patupa Bible Camp di hari 14 Maret 2025 di Puncak Kana Resort. Kegiatan non ima lau mambahen jala Patupa kebersamaan di Naposo Bulung ta. Tudi Naposo Bulung ni huriata asa mandohoti kegiatan non marhite semangat. Pendaftaran dohot informasi Boima menghubungin Esther Sinaga Manang NHKBP Rawamangun atau melalui Instagram @nhkbp Rawamangun.
Tuhan Yesus memberkati. Ibadah gabungan seksi perempuan Huria SPH. Senin 10 Maret 2025 pukul 15 WIB. Maringanan di gereja. Patu Pardo ibadah gabungan seksi perempuan Huria. Sude ina HKBP Rawamangun asa mandohoti ulaoni. Pabor haton dohot paujakon manang temu pisah Pandita Resort. Serah terima Pandita Resort HKBP Rawamangun. Di Rawamangun sian Pandita Banner Siburian MTH. Tu Pandita Manapar Manahara Panjaitan STH MM. Nunga di Patupa hari Jumat 7 Maret 2025. Acara Pabor haton dohot paujakon di HKBP Resort Rawamangun di Patupa Sadarion Minggu 3 Maret 2025 masuk pukul 30 WIB. HKBP Rawamangun Pasat Moleate tu amang Pandita Banner Siburian MTH keluarga di Pakobasion Muna Saleleng di HKBP Rawamangunon. Tuhan ma mamasu-masu Pakobasion Nasida di Inganan Naib Baru di HKBP Resort Sudirman Medan. Sipul ibadah minggu di Patupado acara Ramatama di ruang Timotius. Peleata mingguon di Sude Parmingguon Simpul Jamita manang kantong narara lau pasautot tat tu amang Pandita Banner Siburian MTH marhite amplop na pinarade Huria jala boy di pasat marhite transfer tu rekening Bank BRI atas Goarni Banner Siburian. Ruas Namonding. Sada. Nah di hari Selasa 4 Maret 2025 nunga jubelo monding sala namar baju. Alis Flora boru panggabean umur 72 tahun. Boru ni amata Washington panggabean nahinan. Tubuh ni inata Orbas boru Sibagariang nahinan. Alamat Jalan Kayu Barat nomor 12 Kayu Putih Jakarta Timur Wi Kampung Ambon. Kemudian hari Rabu 5 Maret 2025 DTPU Menteng Pulo Jakarta. 2. Nah di hari Rabu 5 Maret 2025 nunga jumalo monding salaina Berlian boru Simanjuntak umur 72 tahun tinading ni amata sondang huta gaul nahinan. Kemudian hari Jumat 7 Maret 2025 di TPU San Diego Hill Karawang. Tuhatama nama ngaleon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggal honon. Tambahan namar sahid calon Sintua Herianto Sinaga Wik Rawamangun Tegalan dirawat di Rumah Sakit Hermina Kemayoran. Pilihan dohot aka udut ni bawa tajahama di Harotas Tikting nong pinaraden ni Huriata di pasu-pasu de Batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta baen sangap di Guarna. Toni matikting di Huriata Minggu Sadarion. Mau lihat
ini debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Waras merita kamanginang oleh atema di Tuhatta. Ya hami padita uluan nenggulan rak dohami disondot inatta pardijabu boru hari aja natumu buho kami boru situ morang natumu buho ninatta boru butar-butar tolu dak danak dua bawa sada boru. Maulah tema di parsorat takamanginang. Di minggu ta sadarion minggu infokapit tangi honot tama hatani tuhatta tersurat di surat ni Apostol Paulus tuhuria Rom bidu 10 ayat 16 sama itu ayat 20 sada. Alai dang sude mangoloi barita nauli ainina si cesaya do ali Tuhan tungi sema maka porseai jamita nami asa sianna tumangi hodoro ha porseaon ia panangi honi sian hatani Kristus do alayomma dohonokku dang dibigay huroa nunganian nang tol has do suara natuliat portibion jala rudi suhi ni tano oddo baritana ale hudok muse dang mangat to Israel disi perjolo si Musa madok pinggilokku mahamu mengiburu midana sobang soyan paheheokku rimas muna mida bangso naoto humdo si Jesaya madok akka naso mangaluluyau ido nadapotan naung gabi patar doau di akka naso mangusoyau ale tu bangsa Israel do didok mani patahari hupaher bang tangakku tu bangsa naso mangului jala na manggaga ima sahana topik ta amang inang sian na tumangihon ro ha porseao mendengar membantu kita memahami perasaan dan maksud di balik kata-kata, membantu kita memahami argumentasi dan pola pikir orang lain, membantu kita mendapatkan informasi baru yang tidak kita ketahui, membantu kita menghargai orang lain dan diri sendiri, membantu kita memecahkan masalah karena kita bisa mendapatkan ide dari orang lain. Jadi umaul do manangihon sian nama katai. Umaul adalah lebih sulit mendengar, apalagi mau didok nakaningani membantu kita menghargai orang lain.
ketika orang lain berbicara, siapapun itu, statusnya, levelnya, anggona denggado harohota tangihonota deh. Tangihonota deh. Tung sian name meti marhiti makuling do Tuhani. Jadi salinai asa tung macai mauldo lebih sulit mendengar daripada berbicara. Umaulde. Alanido Peter takas didokon si Jakobus. Di bidusa ada ayat 10 siai. Ingot hamu ma akadong aku nahina holongan. Ganup jolma gir-gir ma manangi-nangi buat emse bakol ma ibana makatai alai dudu tidak muse bakol matarimas tidak kolan bakol makatai bakol matarimas. Jadi hirapit terdapuk rohatta do padohano na teka manginang dia mei halak na girgir makatai somalna at tarmurado on tarimas inna itu bane diuduti bakol tarimas. Jadi dakkolan bakol makatai. Alek do hidokon bakol matarimas. Jadi alak nagirgir makatai somal na molo di selah satokin di debat di totang gimana tersongon na tarhinos don. Songon na sopol rohana. Kemungkinan besar dalam mana saya girgir makatai ima jol mana saya naing patuduhon manang membanggakan Nabi Notona cenderung dia untuk menggurui mendikte bahkan sahatu na memaksakan kehendak nah di rohada asa molota pamanat rom 10-on molota jaha sian tajah ayat sada satu tulu rom 10 ayat sada satu tulu di bahasa Batak didok songonon ale akadongan dipanggil rohaku hutangnya kon nasida tu debata anggiat malua ai huhatidak kodo nasida pabua na di hari ton parugamo onna alai dang meroha di hari koton parugamo onna alai dang meroha maloru na si datong na mabes pahebake bakton maloru na sida mangay dayton maloro na sida manabanabay sahat tu sekian ratus turunan ni patik na 10 alay ni dok dang marroha ay diswadahon na sida do hatigoran ni debata
dilului tahe pajong jokon hati gorana sendiri daladang diudukon hati goran ni debata. Jadi iman ata jahai ai di suadahun nasida do hati goran debata dilului tahe pajong jokon hati gorana sendiri. Dia bentengi diri, dia cari-cari dalil dan apapun itu untuk pajong jokon terus hati gorana sendiri. Ima di awal ni turpu jami tahun. Jadi macam mengurupi doi ayat sada satu ayat tului. Dalam memang taringo tu namar si gol-golon na terus mempertahatkan pajong jokon hati gorana sendiri. Takolak katai alana nunga pajupang langsung si Paulus dohot hala Rom dinaborha ibadati hati hai lubi imana 2 tahun rap dohot hala Yahudi naung Kristen na di Rom. Nung apa jupe mana? Amak katain na sida. Di pebereng-bereng mana perdebatani ditikki mangajari si Paulus di huta Rom. Asa turpukon namangihu nama museon. Namangihu nama museon. Surat toni mana namaon? Siya luak na asing. Di Kisah Para Rasul pasal 28 ayat 23 dan 26 mulut jaha di sini dituliskan, lalu mereka menentukan suatu hari untuk Paulus. Sehingga disepakati omah hira diskusi parpudi. Pada hari yang ditentukan itu datanglah mereka dalam jumlah besar ke tempat tumpangannya. Roma nesida, ira rabok bulun namon. Ia menerangkan dan memberi kesaksian kepada mereka tentang kerajaan Allah. Dan berdasarkan hukum Musa dan kitab para nabi, ia berusaha meyakinkan mereka tentang Yesus. Hal itu berlangsung dari pagi sampai sore. Tabayak ko may hati hai. Hira taon ono puluhan maon. Perjumpanon. Tabayak ko 2 tahun 10-an. Setelah Masehi. Fokus sepidi. Nangarong isi suara ni pesawat terbang. Ate. Ala tahun 1100 dulu biara temuan pesawat terbang. Nangarong lewati. Lapatan ni mulai sepagi sahat tu botari na jolo makatai dalam suasana sepi. Darong si sorani handphone miss call dok dia na mengganggu tersoni maon. Artinya betul-betul konsen, betul-betul fokus, betul-betul jelas, uraiannya jelas, penjelasannya jelas. Ima nang ni alaman ni si Paulus maradopon halak Rom hati hai. Ala di dokumen di si nakaning ada yang dapat diyakinkan oleh perkataannya, ada yang tetap tidak percaya. Ayat 24. Ayat 25. Maka bubarlah pertemuan itu dengan tidak ada kesesuaian di antara mereka. Tetapi Paulus masih mengatakan perkataan yang satu ini. Tepatlah firman yang disampaikan Roh Kudus kepada nenek moyang kita dengan perantaraan Nabi Yesaya. Ayat 26. Pergilah kepada bangsa ini dan katakanlah, kamu akan mendengar dan mendengar, namun tidak mengerti.
Kamu akan melihat dan melihat, namun tidak menanggap. Jangan ima pengalaman perjumpaan ni si Paulus dot hurian di Rom hati hai akka hala Kristen na Yahudi bahkan naso kariste perahati hai ade. Suku-sukun alanya masa say marjugal na sida. Masa mang dot taminang ala nang tanom di rohanai terpola terframe madok ikon na di rohaki do ikon na hubotoi do iko kupatato ni tangolo ukap rohana tidak mau menyimak dalam-dalam taringo tu hati goran ni debata sai hati goranna di babua-bua di jugulhon botul-botul mon si jugul meong tersongoni sialani amanginang nanget mardongat tangiang si Paulus mardok asa sian natumangi hodoro ha porseaon ia panangi honi sian hatani Kristus do. Hidupan husahahon nak kaning perjulu beberapa pointer taringo tu mendengar. Siya nama nangihon. Huboto aha di balik niya kahata-hatay. Watusi. Dala huboto aha na nang silak kahonokku mol hutangihon. Hupamanat. Nakaning tabigi sian epistel Ester 5. Ketika didokun Raja Ahasweros tu si Ester pangidoma dokon na di roham huleyop peho tuho satonga ni harajau non moluasi rohani raja inna do. Nang itu atong om madangin na moluasi rohani rajai dapat tigorau di bagasan adopamu batung Roma raja itu panggalangan nanaing si Baheno rapdo si Haman bah enak wahado si Esteron rohan itu panggalangan do ay saya diam kan saya diam panggalangan ya berapa juta lah itu kalau kita mau ya memberi makan minum bagi seorang raja toh. Laki salinari Ester ado na di roham. Pabu dokon. Huleo petuho garis satongan ni harajan huleo petuho. Raja nami molotung dapo asini roham. Roma ho tu panggalangan. Do si Haman. Da Roma da mangan non. Itangi honi mana dakkolan hata ni Raja Ahasweros na nitangi honna ditangi honi mana suara di bangsona na tertindas ditangi honi mana suara yang debata na tertindas walaupun dalam kitab Ester tidak pernah terbercik kata Allah Tuhan tidak tapi di situ Allah berperan bekerja maka tai do debata tu si Ester taboto mana masay dung di panggalangan ni sakka ni si Haman naing mamu sahalak Yahudi gagal gabe si Haman madiketuk ko nate Oma para buwe ni natangi mendengar di balik ni kata-kata di balik ni akka padohani
dia bisa tangkap nanti poinnya ini. Ayo natong makatai rupedongan atur pesua lete. Sojo amang situ nami inna mata situ ate mo lipar sermonan. Tapi erong di jolo moderator misalkan amat pimpinan jemaat. Daw amang sena. Dang joli tangi. Don idong ako datungin na. Saya salah mahita, tersongoni do. Saya salah mak. Sian na tumangiho doro haporseaon. Ia panangihoni sian hatani Kristus. Sauti jo tapamana tapatak kasamang dotamu inangate. Padohanon. Ia panangihoni sian hatani Kristus. Harus nanian sian natumangiho doro haporseaon terus manangihon hatani Kristus. Atarino dora sambungan. Aleo didokon ia panangihoni sian hatani Kristus. Baik. Dang tumagod do baik. Dang truk. Dang wich alay bay. Boleh bahasa aslinya dia. Tapamana urokot sautik naing dohonon na odora amang inang. Si tangi hononi memang hatani Kristus do alai. Nah berinisiatif patu begehon hata si tangi hononi Kristus do. Dang jolma. Dan portibi. Tarima labatan ni ia panangihoni sian hatani Kristus. Jadi memulai perbincangan itu bukan dari diri manusia, bukan dari dunia ini. Yang berinisiasi mengawali pembicaraan itu datang adalah Kristus. Tarimon ia panangihoni sian hatani Kristus. Dang roha-rohani jolma, dang lomo-lomoni jolma, berawal sian roha, sian sakap ni debata. Buni doi di rohatta, maladangadong bosir siad dirita. Alai tumar bosir sian roha holong ni debata. Ini harus kita camkan dulu. Asa Allah kita membongkar frame pola nadong diitai. Buni doi, dang tawoto, dang tatagam. Alai roh Kristus madapot kita kabuni doi. Jala memang edit 543 edit 543 ya. Molo saya tapa mana edit buni bikas ni holoni Tuhatai dia ditobus dohot mudari para dosa songona. Pas tonnya pas detonnya kirana hubo tiya tonnya ya teh dang meleset dang meleset bunyi ayat tolu ta bola dong dihita gadget do dia pitera buka ayat tolui bunyi ulau ni todi tede majolo bunyi ulau ni todi
pati urohaki manai dia. Menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan APHKBP, mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu, dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Manapar Manahara Panjaitan STH MM NIP 2000204 12107 1973019, tanggal lahir 21 Juli 1973, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Tanjung Sari, Distrik 10 Medan Aceh, terhitung mulai 15 Januari 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi podatohonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun huria. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Ditetapkan di Piara Jatarutung pada tanggal 9 Januari 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, tertanda tangan. Amu Pandita Manapar Manahara Panjaitan, nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP dalam nunga tajaha pulau ni Pandita Resort partu aturan do peraturan HKBP atau nama nuku mau nuaing tuhamu di jolo di Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huria dalam napuna Huriai doh di jolo nyakadonga di son naolo dohamu mameleho dirimuna mangaraduti ulau ni pembartu aturan dohot peraturan HKBP naung binege munai naolo doau saya didongani asini rohani dewata maau patu pahon saluhut nai. Amu Pandita Manapar Manahara Panjaitan au Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta atas goarni pimpinan HKBP UO Jakom Mahamu KB Pandita HKBP Resort Rawamangun Distrik 8 DKI Jakarta di bagasan goarni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dotod di Parbadia. Saya didongani diramoti jala dipergugui mahamu mangulaun ulauni asa marsanga kuarna marhite pako basyuk muna. Amin. Amu ruas do para halado ni huria ni Tuhan Yesus Kristus na di HKBP Resort Rawamangunon. Jakok kamu ma Pandita Manapar Manahara Panjaitan di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai
Tangyakon jala urbi hamu manasida. Asama jadi ulau nasida di tonga-tonga ni resoton. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalan napuna huriai. Maulai ate marohanami tuho jala pujion nami kuarmu aidang di paluaso huriami so marparmahan. Alai saya dipabakito do akan aposom na burju jalan olo suruommu mamaritahon hatam. Bunga di paujak ko padita manapar manahara panjaitan gabe padita HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta asi maroham lehom matodim na badiai parsahalai jala para bisuhi asapolin baritam naulii di baritahon lehot dohot ahipaso agugun dohot tiras niroha mangaraduti sude ulau di resoton. Amin. Kamanga kanang nuaing masuk mahita tunama dohata laos pinangiduma sian ingana non moloboi nopola juga canggat-canggat molo arong kana kurang gajang na kurang narikot dope si pagajangot no boy dapat to jebu borong makatatai tu amang padita banner siburian di namar hata partadingan nanon pola jo langsung kudul las hok majo jongjong asa dison partikia pinasahat huria pasahat to cindra mata huria dungi maruduk manon baru pe asa tu hata patu jolusian amang padita manapar mana harapat jahitan dungi sahalak manon sian utusan sian ruas sahalak utusan sian perhalado dungi bimbingan arahan manuna perpudi sian amata preses nuaeng pinasahat matikion asaroma tujulu marhata partadingan amang padita banner seburian dohot hala inang romamu tujulu. Uriani tuhata lubobi dia mata preses dohot MPSD molo napinda biasanya budo kumajak sautik alai tope hupajapek anon di ba ini jumulu majo hupasahat tu inata. Salam amang inang. Halo. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan Allah di ramoti Tuhan dohita di paloasita boiro dohot mangihuti parmingguan di sadarion. Nah hormati hami amang preses dohot inang dohot amang pendeta manalu dohot inang. Nah hormati hami sude amang dot inang parhalado HKBP Rawamangun jalan nahu haholongi hami sude ruas HKBP Rawamangun mulai sian sekolah minggu remaja naposo bulung jala sude akan atua-tua nami amang dohot inang nunga di paborhat hami sian huriaon nani uluhoni amang preses nakiningan muala tema hudok hami tuhamu amang inang disude parsaurata salelengon yang cukup baik yang
cukup kompak, kurang lebih 4 tahun. 4 tahun 2 bulan. Mohon maaf disude kekurangan sikap pangalohan nami nah hurang berkenan di rohamuna amanginang. Tangya kok kamu mahami, asa margogo hami, sehat, semangat untuk melanjutkan tugas pelayanan di HKBP Sudirman Medan. Terima kasih buat Sude Punguan Kor yang sudah mempersembahkan lagu pujian-pujiannya yang cukup indah, yang menjadi kenangan yang manis bagi kami untuk kami bawa nanti ke Sudirman. Punguan Ina Kamis, Ina Naomi, Ina Gloria tadi pagi, dan Ina Punguan Diakoni tadi pagi jam 6, Ina Sola Gracia, terima kasih Nang, Punguan Ama, dohot keluarga Parhalado, mulai tegodang amang Inang, songoni masaotik amang Inang hata sianau, mohon pamit mahami sian tonga-tonga ni huriata. Mudah-mudahan kita dapat berjumpa lagi di lain waktu dengan penuh sukacita yang dari Tuhan. Moliate Horas. Hutabay ma sauti nari ala huida ngai surat naking jai dak suri upasahat. Jumulo ma pinasahat mauliate tua mata preses rap doho inang. Songoni doho amang padita doharman manalu dong aku sakalas rap dohot inang. Sudi dong aku padita na marhubas di Huryaon, padita Benhart, padita Usator, padita Jojor, padita Tulus, padita Jonni. Dohot dihamu akka keluarga. Dari huwari do sepata inat tadi pedita nasa kompak kami. Inang Lili, Inang Berliana, padita Sabam, Inang Ayu, ala Ayu pembawa anak, dungi Inang Lydia, ala anggik kusulina sida jay sepata gomos pinasahat unang hirana daw aka jaraki aka namarhamar anggi. Jala isodo hida aka dong aku padita abangan dapat dita monang sidalahi mulai tibing gido monsi inna alai hudok dak sido holo ni ikod disido monangai nikutiki isodo padita Jarudin Panjaitan doho padita Effendi Purbawida di Bariban rap dohot akadongan Bangula. Mauliate Hidaison Hahanami Jenderal Hica rap dohot Inang dohot Bendahara Yayasan ala kebetulan tanggal 20 Tului dukon ojak kami di Sudirman ngetor martuga sau memfasilitasi pelantikan ni Yayasan Universitas Nomensen dohot Dewan do Kesehatan. Alani mangido iji majonon tu preses unang gabelas lupa wanon di sebelum bimbingan san preses san non alalau sopit do tiki namang jenderal taon ba liha kauman no tiki tu nasida 2 minut masa dibukti hojo buiro pas waktu nenon manangdang rupani dia mata jenderali atik penalas do nasida madok mauliaten non manikati ka keluarga di bagasan tikyon mauliaten ang dia ka netua-tua ni huria sodo hidamang Richard Panjaitan nasairap do tita
Mamang sahala penggabian hida hudul di pudi, mamang mervin tembunan, rap dohotinang, ala songonido huriat ton, pejabat namora dos do kursina, di julu dohot di pudi, tak pola moru argana masih buat taka inganan nabi. Mulai madamang ML Panjaitan pertengahan perpudi di Kapung Abon. Sungonido sudah kana tua-tua nami lansia. Nang di Naomi naking ala sekali Naomi tetap Naomi. Jadi jamin dangadang besar Naomi na mertupul mesyaduan iname. Songoni sumurung ma di dong aku kaparhaladu akasitua nami. Nah, dongan merhubas di tonga-tonga ni huriata seliling 4 tahun 2 bulan 2 minggu sadarion. Jala songoni dok dinang Bible Frow ate, Bible Frow doh di diakones super sibuk makubasi akka ulota. Ola sidok moliati mahami tu sidihamu naking Naomi para hari Kamis odepe hubigi merdinas samu naking salilingut tak pelahya hubereng merdinas para hari Kamison moliati dinang sola gracia edena khusus songoni dohot ama nakpe dak tarsulat di ama alayang ko sa helyo maklubo parhalalon Allah holong rohana tu di tanah. Soalnya doh keluarga tu sakku bereng habesan berarti. Soalnya doh keluarga perhalado rap doh keluarga. Jadi setung mudur behamu turcuk kamu mak. Dan musikus kita yang sangat kita cintai ensemble semakin ditingkatkan. Sudah mahawaka amanami nanami akka hahanggik ko na pasobulong dan anak-anak ko sekolah minggu yang mungkin live streaming do akan nasubuy ro di tonga-tonga ni perminggota sadarion. Mulai ati do dia kapegawe na sehari-hari merkantor dalam mungkin dia ba haci rohana memerengau lumubi situa jadi sirigaron alaulo opat tali ikut dikiti ibana musai surati maksud tu asal nang polalu jalan non pandita manapar koreksi pusia duan so ini do di berdahara situasi matupang par tahun nami amang Jackson amang Laurentius dohot Fernando so ini do di tata usaha tamang haposan dak pedang rodo HP ini hula-hula ni biro ni anon malay mulu-hula ni kotonggo badan mulu sopas dungi ni subuh musyarohana tungoni madoh si Roma pegawetan no si Bambang Satinem Ibu Bambang do security termasuk do si kardinal najujuk di muruki ham walenggaw holonggor hakku tibana lau makubasi huriata anggo na dibagasar rohaku nunga husurak be di artikel nabuy jahot tadi website HKBP Rawamangun dohot di berita online marhite WA. Jadi demi waktu yang lebih singkat tak polahu pasahak be jahahamu ma mululi rohamu bolo adong akan uli cita torucon mulong akan humurang tapa uli-uli mangidoma mahami akka manginang molutung adong akka hurangan jala memang dang sempurna alai dibaga setikyon adong gosa dan nekon sidohonokku tu hita asa lam sumurung mahasadota doh dameni huriata tu joluanon asalam marbengaran barita nauli
marhite-hite huriaon. Ina ma rohakku akamanginang adong go PHP amang todi di pudete. Welcome Ibu Tiara, ali-ali yang tidak diundang tapi hadir, dan kawan-kawan, dan saya lebih mengapresiasi hal-hal yang seperti ini. Nunga diojak kok kami tanggal 20 Tulu di Sudirman Medan. Molo rohamu tu Medan, wajib hukumnya harus datang ke Sudirman Medan. Mulai dari Rabu opak tatarik maju kami. Saya ada menuang di Tarutung, saya ada main di Malang, halahonna 2 tinggal maju ison Carlos dohot wetsam. Dungi hamina 2 nodo inata pengantin baru mazolo di Sudirman Medan. Jadi marhusi pamijabu tak pola turut tapi kompor masa kata niku puasa ahola kita ne 2 nama. Holam mangalang sotor non ngasayo nih. Kecuali muloro parao mangun wajib mangalopa niku tu binata. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada perbuatan yang salah, kami mohon janganlah disimpan dalam hati. Semoga Tuhan memberkati. Shalom. Horas. Jadi ujung-ujung mah mau jolo. Aladok silas ni roka inasahat ni kuriata. Nuaing diuduti mah nama rahata patujulo sian mata padita manapar mana harapan jahitan rap ke hotel inang romala amang inang tujulo. Parsanga bihami amang preses distrik Walu DKI Jakarta Dotinang soang-soang niaga dongan MPSD jalan no parsanga bihami aka dongan Padita nasional di Kriata ke BP Rawamangun dot soang-soang ni aka manami nanami Parhalado aka BP Rawamangun ala atapa tujuh lodoon gudang depenok kita marserarian amo kamang dotinang singkap pehuai kami atapa tujuh lo namion tadau kami madiri nami amima Padita manapar manahara Pajaitan inang nawala pami ima boruni rajai boru tabunan jala nunga di pasu-pasu tu hata di basa-basa tu hata tu kami
ima dua danak boru si Jen Rahel mana harapan jita masyakangan nyoma narap dotami dot boru nami Joy Rebecca mana harapan jitan tading dope tinggal dope di Medan alai kol pasidukon persekolahan di SMA kelas 2 na sida atana sia kami mulai hati mau pasatami ala nunga dijakon huriau kami dung diojakon amang parese sami marhobas di tonga-tonga ni hurion opartu SK ni pimpinata eporus huriata kamu kamang dotinang pos rohanami tanya kono muna do kami dukung muna do kami makobasi aka ulaun nadinggan na tuhobar tu loman nirani tu hatta tarlumobi dia mua kamang dotinang dongan parhalado rak mahitamang mangulahon nariko di Tuhani di tonga-tonga ni hurion na parpudi pasaton nami do mulai ate ni rohanami tu keluarga besar na tuai kami ulangi kami maju kami inong pangitubu boru aritonang si mare-mare na tubuhon si matuaku ima boru sialagan jadi dono nami do moliate tu keluarga besar opu panangian Pajaitan narap adong noaing dapat nami dison dohot keluarga besar opu Kristina Tabunan narap dohot nami dison songoni punguan Pajaitan di Jabotara Bekon nama dongani hami jala terkhusus tu baboda nami situa Dr. Trimedia Pajaitan di medak kita Pajupang di dokon baboda do rohamu madongani hami las rohanami nonga di sok kamu tanya ko kamu hami marhobas di hurion jala mulai do pasatan rohanami tu mau lo pakai bahasa Medan. Terima kasih buat abang Awa, abang pendeta Effendi Purba na rabdo tami dison. Jadi tanya ko kamu kami boy makubasi ulaunon songoni tu natuatuai pendeta resort tu tike di HKBP Pulau Asam amang pendeta monang silalahi mulate nunga rohamu jala mulate do di ale-ale nami ruas do parhalado naroh hidasian Pulau Asam mulate di haroromuna songoni ale-ale nami ruas do parhalado sian HKBP Jaka Sampurna rohamu madongani hami dison jadi tanya kau kamu hami asa boy tarpatu pahami akau laun di Tuhani di tonga-tongani hurian itu hatta nariko di Tuhani do nanaing patu pawon nami songoni ma parstir dan nami hatapat jolo nami tu hita salut na oras mani hita. Jadi masuk mahitamu se tu nama dok hata pajak konon ale jumbulu manno sekaligus mai napa brohaton keluarga amang Padita Banner dohot pajak konon tu keluarga Padita Manapar sada mai nama wakili sian ruas nikuria dohot hormat kuasa hatame ma tuhala amang werpin tabunan pamurumuna naron tungi sian nama wakili sian utusan Parhalado nasahat ma tuhala amang situa JTS Panjaitan ya dungi parpudeno amang pimpinan preses somara Salam Horas nahu persakapi kami amang preses distrik Walu DKI Jakarta nahu haulongi kami amang pendeta Panner Ciburian MTH dohot inang dohot sudi keluarga nahu haulongi kami amang pendeta Manapar Manahara Panjaitan
dohot inang ibotokku buru tambunan dohot keluarga. Songuni manang amang inanami sudi pendita fungsional ni huriata HKBP Ramangunon. Songuni nang di perhalado ni huriata HKBP Ramangun terlebih nahu hormati hami saluhutna sudi ruas ni HKBP Ramangunon. Mulutung ahu penuaing ditunjuk songon mewakili kita sudi ruas laho pasahat hata borhat tu amang dot inang nauk sadahata mahita amang padita banner suburian dohot inang nakin aladok pesan ikupedek duina sabutulna songon na subuy do benok kupedek madok hata tu amang alai songo dia penon amang las marohani amang do tinang do sudi keluarga mau lihat ma di sudi pelayanan ni amang do tinang nahurang lubi 4 tahun 2 bulan melodak salah tiki diojak kon amang pas lagi COVID tu pe jalan hadir pe sangat terbatas ala ni situasi takas do di si sudah hitam aboto sungod dia nanaing akasi patureon do siulahon nyamang alai takas do di pargugui tuhata amang dot inang dinamanguluhon huriatta na bulunon dang di paloas amang tahutan margogo do amang pature-turehon alamar haposat tutuhatta do amang songon hata ni tuhatta namadok ima di pesalmen 37 ayat 5 didok hatani tuhatta di ayat 5 asa anggiat pasaton muna dalam muna tu Jahoba jala kaposi ibana ima tutu nahuhut boy lau pature-turehon lau sido diulahon amang selama di huriat tahun las rohanami amang di sudena pangulau muna laos imanang gabe odolat di hamuna laho mangula tong di HKBP Sudirman Medan pos rohanami tok pasahatom muna dalam marhaposat tu Jahoba hamuna asaibana paturehon ido tong tangyang nami sadama hami ruas ni HKBP Rawamangun asang giat toktong di bagasan las di rohamu jalatong do tangyak konon nami akayanakon ang ginami diakka na pinarsita ni rohana sida tuat tama napasauton mulutuk piadong do piak kana marsikola say dipargugui tuhatta diparbisui tuhatta manasida songoni manang di amang dot inang takas do huber kami dilas di rohani sudi ruas laho majakon haroromuna
sungod dia nakin kata sambutan na pinasahak muna tuhami las rohanami mabege makirim dohami sudi ruas ni HKBP asang giat tong boy amuna mangulahon akka tohon amuna tutu di ruas tahun asa anggiak ma tuhata na patulucon songo panipuli dohonon nami ma songon pantun. Kalau jalan-jalan ke kota Medan, jangan lupa beli durian yang manis. Selamat jalan ma amang pendeta Suburian dohot inang. Sude khotbah muna selalu tersimpan di dalam hati yang manis. Selamat datang Tuamang Pendeta Manapar Manahara Panjaitan, dohot ibotokku boru tambunan, mabege kata sambutan niamang kami saluhukna ruas ni Rawamangun penuh dengan harapan yang manis. Donon nami ma balga tiang ni rumah, balgama tiang ni sopo. Nung atung balga jala marbungaran guar ni Tuhata dibain amang pendeta banner di Rawamangunon. Balgama tong buse jala marbungaran matong dibain amang pendeta Manahar Panjaitan. Songop penutup na donon nami ma nasia buku ede nomor 805 ayat sada. Molo adong tiki pajupang ikonadong do tiki marsirang. Atsit nai laho marsirang rosu dinalaho mardongan. Referenna Tuhata mana mangaramoti paima pajupang musengani. Butima oras. Ala adong informasi tu kami memang iko maruru do PHP per minggu tu jam sada. Alai holan dua naina mana madohata taban memang presasan bimbingan. Adorak so tu utusan sian perhalado nak kini ngadi patujolo alamat apa di tabaner ala rap do di tonga-tonga tanwa yang amata ketua yayasan kesehatan amang jenderal Suburian laos pertikeno pasat kami mak. Shalom. Shalom. Horas. Yang terhormat Amang Preses DKI Preses 8 DKI, Amang Pendeta Uluan Nainggolan beserta Ibu, yang kami hormati Amang Pendeta Banner Iburian beserta Ibu dan keluarga, yang kami hormati Amang Pendeta Panjaitan beserta Ibu dan keluarga, yang kami hormati semua jemaat dan hadirin yang berbahagia. Karena dikasih waktu hanya 3 menit. Jadi pertama kami menyampaikan selamat dan tentunya Tuhan memberkati, melindungi dalam pekerjaan di Medan, di Resort Medan maupun Amang Panjaitan di tempat ini. Di hamu Amang Inang saluhukna, kami sebenarnya pengurus Yayasan Kesehatan ini hanya melanjutkan sebenarnya. Yang real sebenarnya ketua yayasan itu Amang Trimedia Panjaitan. Kami hanya melanjutkan misi yang beliau sudah tanamkan ketika itu. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, tentunya bicara masalah Yayasan Kesehatan. Ini dasarnya juga dari Alkitab. Kita akan melihat dari tentunya Lukas, disebut di situ bahwa ia mengutus mereka, ini Lukas 9 ayat 2, mengutus mereka untuk memberitakan kerajaan Allah dan untuk menyembuhkan orang. Ini kira-kira 1000, kalau sekarang kita hitung, HKBP berdiri di tahun 1861.
1800 tahun baru perintah Tuhan ini sampai di tanah Batak. Dan ketika itu kita orang Batak belum mengenal Injil. Kondisi kesehatan yang buruk, nyaris tidak ada pendidikan dan pencerahan. Itu kondisi saat itu. Kemudian HKBP merespon kegelapan tersebut dengan konsep pargodungan. Pargodungan yaitu pilar pelayanan. Dan tahun 1909 terjadi wabah disentri di sekitar Toba dan Humbang. Nah, kalau ini kita bayangkan seperti kemarin COVID, terjadi COVID di mana-mana, didirikanlah berbagai tempat penampungan untuk yang sakit. Dan akhirnya pada tahun 1918 isolir atau barak yang dibangun di Balige dijadikan jadi rumah sakit HKBP. Amang inang seluruhnya yang kami hormati, tentunya kalau kita sekarang berada di tahun ini, kita lihat gereja-gereja tetangga kita, ya kita mungkin melihat dari agama lain, tapi kalau kita lihat di gereja-gereja Protestan pun, kita sebenarnya rumah sakit itu dari dulu sampai sekarang ya seperti itu kondisinya. Dan ini menjadi pergumulan bagi kita semua, saya kira, untuk umat HKBP, bagaimana kita membangun rumah sakit ini menjadi sebuah rumah sakit sesuai dengan visinya, menjadi rumah sakit yang standar untuk melayani kesehatan HKBP. Karena apa? Injil itu tidak berdiri sendiri. Disampaikan tadi, Injil, kesehatan, dan kecerdasan. Saya rasa ini menjadi misi utama HKBP yang selama ini sudah kita rasakan. Bagaimana orang Batak, kemarin ada riset menunjukkan bahwa untuk sekolah, pendidikan yang tertinggi adalah orang Batak di semua suku yang ada di Indonesia ini. Saya rasa ini adalah buah dari apa yang sudah ditanamkan oleh HKBP. Jadi Amang Inang, ini waktu saya rasa cukup. Jadi kami menyampaikan bahwa rumah sakit atau yayasan HKBP tidak bisa berbuat apa-apa tanpa dukungan penuh dari semua umat HKBP. Dan kami yakin ke depan rumah sakit ini akan kita bisa majukan sesuai dengan yang diharapkan. Sekali lagi Amang Pendeta Banner Siburian dan Amang Panjaitan, selamat bertugas di dalam tugas yang baru diterima, dan Tuhan selalu menyertai kita semua. Terima kasih, Mauleate Godang, Oras, Tuhan beserta kita. Amin. Ya, unang margajang-gajang biak kamang kenang langsung mapinasaha tu nama wakili utusan sian Prahalado amang situa CTS Panjaitan. Oras madihita salutna. Parjolo tapuji matuata jala dilihat ikidita sadarion boy marminggu di pukul sia 30. Nah hormati kami amang preses inang dohot jajaran sian pendeta distrik. Nah hormati kami amang Banner dohot inang laksongoni pendeta nadong di HKBP Rawamangun. Nah hormati kami opung nami Pendeta Manahara Panjaitan dohot inang. Terima kasih. Jadi Parjolo swaksonguni sude ruasta ala sadarion tabotodo ita majakon namang pendeta na baru amang Manahara tatangnya koma asa pelayanannya amangon ke depan lebih baik, minimal bertahan dari yang ada. Nah kinadong catatan sian amang preses sumbangan HKBP Rawamangun 3,1 diharapkan akan lebih. Ini merupakan tantangan. Sialani amang Mardo Mutusi parmingguan di distrik 8 dan juga di HKBP Rawamangun rata-rata 35% ke bawah. Ini sangat darurat. Oleh karena itu mohon bagaimana pelayanan ke depan asa boyon lebih baik. Itu dia doruasin nasing ni. Nah berikut siala gereja ta didok nakin gereja
salah satu terbesar di HKBP se-Indonesia. Naing manian, saran-saran kita bisa diterima di pucuk pimpinan HKBP supaya pelayanan ini ke depan asalam tundengan na tujuan nyari. Imamang atas ya kami saya margogo mamang tuatama namang leon pasu-pasu dot habison mulate songon amang pendeta Banner pendeta do inang nunga 4 tahun kita sama-sama melayani. Pasti doa amang nahurang lobi. Kami siap parhalado memohon maaf jika ada kekurangan kami selama kita marsaur di pelayanan, dan kalaupun ada hal-hal yang baik, tuliskanlah itu di dolok sana supaya semua orang yang membaca. Jadi akhir kata dari kami, amang inang, semoga Tuhan menambah kemampuan dan nikmat untuk pelayanan amang di sana. Karena tadi amang mengasih satu pantun, saya juga akan memberikan dolok panapahan todok koni tarabunga. Saya horas maamang do inang di pardalanan. Saya songoni ma tu HKBP Medan. Napuran tano-tano rangging masih rangkoman. Molotuk pe badat tai pada mang. Alai ton di tai ngapasti masih gonggoman. Imahata sia kami para lado horas madita sudena tuata mamasumasuita. Wotima. Oleh atema dihita saluhu una di damang dok dainang ruas nihuriata. Oleh atema nang di akka atensita. Kalau mau bima tu panitia kecil mungkin perhalado atakas para dehun ulauno dengan mardalan nang ibadah tapi apresiasi yang tinggi kepada mini konser kita luar biasa, membuat gairah kita bernyanyi jadi semangat ya, terus dipupuk dan diperbanyak anggotanya ya. 2000 kakak lobi Rawamangun, seandainya ada di sini tim musik mini konser sampai 200 orang barangkali bisa ya, supaya Rawamangun akan menjadi pilot project tentang bagaimana nyanyian HKBP itu diiringi dengan indah. Sebenarnya sangat-sangat indah ya, buku ende yang sudah tertera semua notasinya dalam buku logo ya, luar biasa. Olah tidak perjulu maju tu hal kita komoliate. Jadi akama nami terlalu biarkan tua nami di sana moliate ma hadir di sana kening amang Siburian ketua yayasan, tahunnya amang Trimedia, tong donakan son pengakuan amang Siburian ketua yayasan dohamu sampai sonari. Nama ngudu tidak mau Siburian nete, olah tema jaka atensi muna perhatian muna nasi lengon, dari gudang naik san rawa mangunon, janahinan saya hubindegedo, wah partisipasi aktif ni sudah ruas Rawamangun dalam rangka menopang akta nariko di tongah-tongah ni HKBP teh, olah tema di kita selalu nada pola behugari sada alepos saudara hakku naung tak capai tak pertahat temma. Kembakan tak tingkat toma akan manginangate jadi posoroha biaka tangiang ni inanami per hari Kamis nadong dison ina Naomi ina Hanna sekali nababalu tete sekali janda tetap janda itu arti ini lah tema kalau tungarong pemano potamu nang uloh hamu be. Alani di akka perkembangan selanjutnya posroha nami diamu perhalado nami macelas rohaku di damena sumurung nang songgop di Rawamangun teh parite pelayanan yang mata padita Siburian tercok kamu mai nadenggani nauli nadenggani posroha di sudia ke pangulaun ni amane padita Siburian marpabu naring kami selama mamang da
Tiki mahasiswa mina jolo rak mertadang do anggikon. Itu tanah Jawa kami tikini. Rak do kami sa kampus ala rak malo kami marmusik do marit de margitar do nian. Do adong na boru-boru na uli na baro si ni seputar-putar ate. Dang ruas ni Rawamangun teh. Daw. Jadi ima pertinadami dohot amang Siburian. Kalihado kami rapsa periode di Bekasi, uju di Perumnus 2 Bekasi au 2010 sampai 2020 teh. Jadi nasida ma paresesu. Tonari au majo pares nasida sosoni do. Nah, namar huriau nate. Wala teh mak dinang dison di amang pajai tapi mola teh mak. Nari najelasa kamanginang nunga digijang ni umur 50 amang pajaitan. Baru umur 52 nongai nate. Adigijang ni 50 be ngatoras ngatobang agudang didalani segala macam variasi dan kepelayanan di desa tertinggal, di daerah transisi, di daerah na modern ngadalay na sida be alani tapapos marohatta kami nang da tapos marohatta apalagi gudang do margatabuna di Rawamangunon tene tua-tua teh molate mak jadi ba elek nami di era transformasion tahun na tinitipon ni amang Siburian marhite-hite na di rohana baik website WA online tabay hutihu may alamat cepos doro hakku bolo manura amang Siburianon masay rapido sistematis dia aso dapo rohat tapi boy diukit ido amang Siburian ate ido asurungan na di pos roha tajaha may tabay hutihu may asa terus to akatikin ng ro AKBP Rawamangun tetap menjadi berkat, terlebih menjadi penopang besar buat HKBP. Tepuk tangan maju tuh hita. Jadi nani dok munai AHP pikiran ni Rawamangun, boy do pasahato muna marhite preses, tokatikin ng ro, sa marhite hite kapikiran dengan terjalo, ukina dengan imajo catata di hami. Dalam sadiri berhitong na amang Siburian, saya marsaka do. Ibu harus juga di pajong dunia rumah sakit Jabodetabek neraku do. Biasa Holanda di dia do di Belgia terus. Mungkin ala suta pajong jong do di son gabe soni mar pepengisan. Juga di tapajong jong isor rumah sakit sadanai di Jabodetabek boy doi gabe subsidi silang tu rumah hasilanna. Damang da do mai pernipi honamang. Pisan ipas depe amang terimi depe jita ni maksud tu ate. Jadi do mai Surabaya panjang soni nang kupikiri jong mainan Jabodetabek ko nomor kuar tanai nomor kuar E5 teh. Una Holland na syataran 50 tahun. Saya Holland terus E5 nadi. Apa isod do nang godang kaum termarginalkan. Dang disiatar. Isod do Jabodetabek kon. Wah sedang adong rohat apa jong E5 di daerah Jabodetabekon. Aunggo tanot 2 hektar di Jonggol. Juga ribu itu katikin yang ro di Sitabain. Cukupi 2 hektar. Polok nasi ngate. Imaju informasi tu amang kita saluna tu tokoh tadi son. Asa unak kola lalak di hita. Asa boy terus lam berkembang adaptif terus expand HKBP tu katikin yang ro. Ors madihita mau lihat ya madihita saluna. Ors madihita kamanginang. Jong mahita, mari dia mahita.
Upasa tami masian na nilehom itu hami pilihan nami. Sejalo megabe uap na husus dijolo. Pasu-pasu mai jala ramuti asahu parhasya kami pilihan on. Pati pulhon harejom di tonga-tonga ni priam do di port. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asal lampu tadahami udang ni sileon lehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliati Tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Pehoma tuhami sadarion angulu siapa. Si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu ami. Unak kami tukihot tu pangdunan. Palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Isodangkon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Idopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasor hon madamena tu todim. Shalom, Horse Marhita. Amanginang marsijalangan hita di Jolo. Tapaica alana melota non ibadah jam sada. Malete.